Очамчыра араион Баслахә ақыҭан. Далгеит Баслахәтәи абжьаратә школ 1983 шықәса рзы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет 1991 шықәса рзы. 1997-2000 шықәсқәа рзы аҵара лҵон Адыгеиатәи ауниверситет аспирантураҿы. Ирина Кәыкәсқьер-ԥҳа 1994 шықәса раахыс аус луеит Аԥсны аҵарадырра аминистрра иаҭәу апедагогикатә институт аҿы. 2010 шықәса раахыс аинститут напхгара алҭоит. Аԥсны аҭоурых иазку арҵара-методикатә комплект давторуп. Бзиала шәаабеит акафедраҿы. Аҭоурыхтә дыррақәа ауаҩԥсы ихдырра ашьақәгылараҿы иааннакыло аҭыԥ шырацәоу аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы аилкаара амоуп. Иаагозар, Урыстәыла, нас уаҟатәи аҭагылазаашьа даҽакуп, Аԥснытәи аҭагылазаашьа иеиԥшым, аха убри аҭоурыхтә ҵара, арҵагатә шәҟәқәа ашколқәа рзыҳәан реиқәыршәара убасҟак ипроблема духеит. Иақәу аҭоурых, Урыстәыла аҭоурых аконцепциа аԥҵаразы иаԥырҵаз аусуратә гәыԥ дахагылоуп аҳәынҭқарратә дума аиҳабы Нарышкин. Са саар сҭахуп, ҩажәак рыла шәара ихәшьарас иашәҭозеи аҭоурых, Аԥсны аҭоурых азыҳәан арҵагатә шәҟәқәа рҭагылазаашьа иахьа Аԥсны? Иҭабуп сахьашәыԥхьаз адырраҭара акафедрахь, иҭабуп хаҭала Ирина Шуҭа-иԥҳа, сара абри сақәнагоуп ҳәа сыԥхьаӡаны сахьаашәыԥхьаз. Шәара шәызҵаара, ари нас зҵаара дууп, иашаны Урыстәыла аиҿыхарақәа рацәоуп, ацәажәарақәа рацәоуп, аҭоурых арҵага шәҟәы акәша-мыкәша. Уи еснагь ипроблеман, аҭоурых еснагь арҵага шәҟәы иара ахатә аҭоурых амоуп, иара ҳаԥсуаа џьгәа ус акәын. Сара шәсызҵаауазар, абри иаку ашәҟәы ҳәа абыржә Урыстәыла излацәажәо иаҿагылоу рацәоуп, даараӡа аҵарауаа иаҿагылоу рацәоуп, сара убарҭ срыдгылаҩуп. Сара хаҭала исзеилкааӡом, нас, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан, ирацәаны еиуеиԥшым агәаанагарақәа анцәыргатәу, нас, адемократиатә система ахьыҟоу, ауаҩы изин ахьчара ахьыҟоу, ари, нас, аценностқәа ҽакуп азыҳәан, иаку арҵага шәҟәы уи ҟалашьа амаӡам. Уи иара Урыстәылагьы ирзыҟамҵои дара рпроблемоуп, аха уи азыҳәангьы насгьы иара иахагылоу аҳәынҭқарратә дума аиҳабы Нарышкин, уи аганахьалагьы сыздырам, нас, ари шыҟалаша урҭ рус. Ҳара ҳтәы шәазҵаауазар, ҳара, нас, егьа ус акәзаргьы, Урыстәыла, нас, атрадициа ӷәӷәа рымоуп арҵага шәҟәы реиқәыршәараҿы. Уи, нас, аидеологиа иақәшәо-иақәымшәо уи азҵаара ҽакуп, аха атрадициа ӷәӷәа рымоуп, аметодистцәа ӷәӷәаны ирымоуп, ашколқәа рымоуп абри арҵага шәҟәқәа аус рыдызуло, аҵарауаа рацәаны ирымоуп. Ҳара ҳахәаԥшуазар, аԥсуаа ҳҿы, ҳаԥсуа наукаҿы, иара апедагогикатә наукаҿгьы, иара аҭоурыхтә наукаҿгьы цәгьала ахьысҳарақәа ыҟоуп, нас уи обиективтә ҟазшьақәа змоу ахьысҳарақәа. Убри азыҳәан ҳара абыржәоуп арҵага шәҟәқәа, абри ахьыԥшымра ҳауижьҭеигьы, ҳаибашьра нҵәеижьҭеигьы 10 шықәса рыҩныҵҟа абыржәоуп ашколқәа рҿы инцәыраҳгаз арҵага шәҟәқәа ҳәа. Ари аԥхьатәи арҵага шәҟәуп, ус уахәаԥшуазар, нас апроблема рымоуп макьана, уи макьана ахаҭабзиара иахьӡуп, аус зыдулатәу зҵаароуп. Сара сыхәшьара абас ауп ишыҟоу. Ну, лассы-лассы иуаҳауеит ашкол хәыҷқәа, ашкол иалго, иахьынӡахәҭоу ибзианы рхатәы ҭоурых рыздыруам ҳәа. Иабанӡа иашоу аилкаара азыҳәан, ҷыдала амониторинг аҭаху ахылаԥшра, мамзаргьы уи злагәоуҭаша уаҟа иҟоу аҭагылазаашьа агәаҭара азыҳәан даҽа мҩақәак ыҟоума? Уи, нас, иааидкыланы иуҳәозар, аҵара асистемаҿ ахьысҳарақәа ыҟоуп, нас, уи аҭоурых мацара акәым, иаҳҳәап, иара аматематика аума, егьырҭ амаҭәарқәа рзыҳәангьы ахьысҳарақәа ыҟоуп рҳәоит. Нас, уи инамаданы аҭоурых азыҳәангьы ирҳәозар акәхап. Аха сара хаҭала иара, сара снапы злаку, нас, арҵага шәҟәы аиқәыршәароуп, аха зны-зынлагьы иара аҵара аминистрраҿгьы санарыԥхьало, абарҭ арҵаҩцәа рурокқәа, аметодика аганахьала ацхыраара рыҭара азыҳәан ахылаԥшра ҟасҵоит, ацхыраара рысҭоит, ахылаԥшра акәым, ацхыраара рысҭоит. Иҟоуп арҵаҩцәа гәык-ԥсык ала, ԥсыцқьала, нас иара шәыжәдыруеит, ари ахыбраҿы аус жәуеит, ауниверситет аҿы шәоушьҭымҭацәа жәдыруеит, нас аҭоурых аганахьала уахәаԥшуазар, абри атеориа, адырра, адырраҵәҟьа аҭоурыхтәыла аганахьала сара сзықәшәахьоу арҵаҩцәа зегьы-зегьы даара рхаҭабзиара бзиоуп. рдырра ыҟоуп, абри аҭоурых, историческое знание, грамотность ҳәа уалацәажәозар. Аха абри аметодика аганахьала ахьысҳарақәа ыҟоуп, нас абни арҵага шәҟәы иану, иара лара арҵаҩы иудыруа, нас абри ахәыҷы аҵаҩы иҟынтә инагатәыми, убри аганахьала убри ауп ацхыраара ахьырҭаху. Уи акы, нас иара аҵара асистема аԥсыҽрақәа амоуп ҳҳәозар, нас иалкааны, нас ари аҭоурых, нас уи уа ибзианы, џьарак ибзианы, џьарак ицәгьаны иҟалаӡом, ари еицырзеиԥшу проблемоуп, хатә жәаҳәарада. Аха егьа ус акәзаргьы, уажәы амониторинг ахылаԥшра иара аҵара аминистрра иҟанаҵоит. Аха убри иахьынӡаиашоу, нас, иахьатәи ҳаамҭа шыҟоу ала, ҳаамҭа шыҟоу, иара даже Урыстәылами, нас, еиҳараӡак ҳара, нас, ҳаззааигәоу иара аҵара асистемагьы Урыстәыла еиқәырԥшноуп, нас, ишҳамоугьы иахьагьы, дара Урыстәылагьы урыхәаԥшыргьы, аҵара аминистрра амониторинг ҟарҵаӡом. Аҵара аминистрра иара ҳара даже арҵага шәҟәқәагьы ҭрыжьӡом дара. Аҵара аминистр ахылаԥшра ҟанаҵоит. Убырҭ зегь гәазҭо абри Рособрнадзор ҳәа иҟоуп. Уи хазуп, абни аҵара аминистрра иаҟәганы, ихаҭаны аҽа усҳәарҭоуп. Избанзар, сара иаҳҳәап, апродукциа ҟасҵоит, аҵара рыцсырҵоит, дара рхаҭабзиарагь гәасҭар, уи иашаӡам. Уи ахаҭабзиара амониторинг аҽа усҳәарҭак иҟанаҵозароуп, аҽа автономны иахьыԥшыму. Избанзар, зегьы напык аҿы иҟауҵар, уажә иаҳҳәап, сара арҵага шәҟәы зҩит, сара схаҭа сырҵага шәҟәгьы гәасҭар, ансоума, арсоума, сара иҟасҵо обиективтә ҟазшьа ахьынӡамоу уи азҵаара ҽакхоит. Ауниверситет азыҳәан арҵага шәҟәы ҟауҵозар, уи даҽакоуп. Ааи, иашоуп. Аха ашкол азы арҵагатә шәҟәаҿы иахәҭоуп ҳәа шәыԥхьаӡома, еиуеиԥшым апроблемақәа рзыҳәаны иҟоу еиуеиԥшым агәаанагарақәа агәылаҵара? Уи иаҭахуп, уи аганахьала еиуеиԥшым агәаанагарақәа, азнеишьақәа, иаҳҳәап, зҵаарак аҿы еиуеиԥшым агәаанагарақәа еиҿагылоу акәзаргьы, уи арҵага шәҟәы ианызар еиҳагьы еиӷьуп. Избан, излеиӷьуи? Избанзар, иара ахәыҷгьы, нас, ҩахьатәи аҵаҩы уажәтәи тәылауаҩны даҳмааӡои, уажәтәи ауп ҳара иахьа аҵара зҳарҵо ахәыҷы иахьатәи аамҭала акәымкәан, абни 10 шықәсатәи аԥхьа аамҭа иақәшәоит, убри аԥсҭазаара даналанагалак, ихатә гәаанагара иманы дҟаларц азыҳәан, ихдырра, ихатә хәыцра иоурц азыҳәан, иахьа абри зегьы-зегьы иԥхьаӡаны, абри зегьы-зегьы абас ауп иашахо аҭоу ҳәа ҳара иахьа иаҳҳәо, лара ашкол аҿы, ашкол ахыбраҿы иаҳҳәар, ани аԥсҭазаара даналагылалак, ицәыцәгьахоит ахәыцра, ихатә гәаанагара иоура. Убри иахьа иаҿагылозаргьы иаҳҭап ҳара арҵаҩы ус адылулааит, иара ихатә гәаанагара иоурц азыҳәан. Иҭабуп даараӡа. Бзиала шәаабеит акафедраҿы. Зегьы ашкол иалгаз шәоуп. Аҭоурых, Аԥсны аҭоурых иазку арҵагатә шәҟәқәа рзыҳәан агәаанагара шәаргьы ишәымоуп, иахьа аудиториаҿы итәоу астудентцәа. Иахьа акафедрахь дааҳаԥхьеит аҵарадырра аминистрра иатәу апедагогикатә институт адиректор, арҵага-методикатә комплекс аиқәыршәаҩ, аҭоурыхдырҩы, аҭоурыхҭҵааҩ Ирина Кәыкәыскьырԥҳа. Шәыбзиақәаз. Сара иахьа, нас, Ирина Шоҭа-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, аҭоурых азы, ашкол аҿы изхыҵуа амаҭәар аҭоурых азы арҵага маҭәартә комплекс аиқәыршәаҩцәа сруаӡәкуп. Ахәбатәи, ажәбатәи акласс аҿы шәара шәахьӡо, шәхьымӡо сыздырам уи арҵага шәҟәы, ахәбатәи, ажәбатәи аклассқәа рҿы иахьа аҵара зларҵо арҵага шәҟәы Аԥсны аҭоурых еиқәсыршәеит. Иара инаҩсангьы арҵага амаҭәар аҭоурых азыҳәан апрограмма, астандарт, аметодикатә цхыраагӡақәа, арҭ зегьы-зегьы убри снапы рылакуп, аус рыдызулоит, убри аганахьалоуп иахьа нас сзааԥхьо, убри апроблема алацәажәара азыҳәан сызлацәажәо атема, алекциагьы иахьӡуп «Ҳаамҭазтәи ашколтә ҭоурыхҭҵаарадырра апроблемақәеи урҭ рыӡбареи». Ашколтә ҭоурыхҭҵаарадырра апроблема уалацәажәаанӡа иҳәатәуп иара аҵара асистема аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы адҵақәеи. Ашкол аҵара асистема ахықәкы адҵақәеи рылацәажәара, алацәажәареи апроблема аӡбашьа амҩақәеи рылацәажәаанӡагьы иҳәатәуп иара аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу ахыдҵақәа, ахықәкы иара адҵақәеи. Избанзар, абарҭ зегьы-зегьы иргәылганоуп, абарҭ зегьы-зегьы иргәылган аҳәынҭқарра ахықәкы хада иақәшәозароуп иахьа аҵара асистема. Аҳәынҭқарра аҵара асистема зымаҵ ауа аҳәынҭқарра ахықәкы хадоуп. Аҳәынҭқарроуп амаҵ азызуа. Аҳәынҭқарра амаҵ азызуа аҵара система иақәшәозароуп аҳәынҭқарраҿы иҭрыжьуа, еиқәдыршәо арҵага методикатә комплексқәагьы. Иахьа ҳара Аԥсны ишыжәдыруа еиԥш, аҵара система аӷьырак амаҭәарқәа рҿы, ашкол аҿы ҳазхысуа амаҭәарқәа аӷьырак Урыстәыла ауп еиҳараӡакгьы амаҭәарқәа, ҳхы иаҳархәо амаҭәарқәа, аҵара амаҭәарқәа рҿы, ашколқәа рҿы. Иара убаҵәҟьа иоуп убра, нас уи биологиа, химиагьы абри естественный цикл атәы салацәажәом, аха иара гуманитартә цикл ҳҳәозаргьы, иара иахьагьы ацәажәарақәагьы ыҟоуп, акритикақәагьы ыҟоуп, иаҳҳәап, иара агеографиа. Агеографиа арҵага шәҟәқәа, иара Урыстәыла аҭоурых арҵага шәҟәқәа, иара аҭоурых адырра, абри адунеи зегьтәи аҭоурых, всеобщая история ҳәа изҿу, убырҭ зегьы-зегьы ҳара Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ҳара, нас дареи ҳареи ҳаиҩызара шыҟоу ишыжәдыруа ауп, аха егьа ус акәзаргьы, атәым ҳәынҭқарраҿы иҭыжьу амаҭәарқәа рылоуп ҳара иахьа аҵара злаҳҵо. Ус ами ишыҟоу иахьатәи ҳҭагылазаашьа? Убри азыҳәан абри аҳәынҭқарра, ҳара ихьыԥшым аҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳамҳәеи, ҳконституциаҿы ус ами ишану, аконституциа аҳәынҭқарраҿы ихадоу азакәан ари аконституциоуп. Аконституциаҿы аҳәахьа зегь реиҳа ихадоу ахәҭаҷаҿы иануп ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра ихьыԥшыму, демократиатәу, анаҩсангьы уаҩ изин ахьы ҳахьчо ҳәынҭқарраны аргылара хықәкыс иҳамоуп ҳәа. Ус анакәха, абри аҳәынҭқарра ахықәкы хадеи ҳҵара системеи абанӡеиқәшәо, убри анаҩсангьы аҵара системаҿы аҵара злаҳҵо амаҭәарқәа, ҳхы иаҳархәо амаҭәарқәеи абри аинтерес, абри ахьыԥшымра аганахьала абарҭ абанӡеиқәшәо, иабаҿагыло, ари зегьы-зегьы зҵаара хадоуп аҳәынҭқарра аусахкаҿы. Еиҳараӡакгьы абри аҳәынҭқарра аусахкаҿы, абарҭ асферақәа зегьы рҿы, уи асферақәа рацәоуп, аха аҵакы ӷәӷәа амоуп аҵара система. Еснагь абри аҳәынҭқарраҿы абас аиҿагыларақәа анаҟало, мамзаргьы ҭоурыхла, шәара аҭоурых студентцәа шәоуп ҳәоуп ишыздыруа. Аҭоурых алагьы ижәдыруеит, шәара еснагь аҳәынҭқаррақәа рҿы ақәгыларақәа анаҟалак, системак анхыбгалак, аҽа системак анцәырҵлак, еснагь азҵаарақәа цәырҵуеит, изхарада абри ҳәа. Абри зхарада ҳәа азҵаара анынцәырҵуа, убысҟан еснагь ирҳәоит, абри аҭоурыхырҵаҩцәа роуп изхароу ҳәа. Уи еснагь иҟан ҭоурыхла, ажәытәтәи аҭоурых, иара иаҳҳәап, иара Европа аҭоурых, иара афашизм анцәырҵыз анаҩсангьы, 20-тәи ашәышықәса, 20-тәи ашықәсқәа раан абри адемократиатә режимқәа ахыбгалара ианалага, изҵааит ауаа, ажәлар изҵааит, абри зыхҟьои ҳәа, афашизм анынцәырҵ, Гитлер аиааира анига Германиа, азҵаара цәырҵит, абри зыхҟьеи ҳәа. Убысҟан, убыс аилацәажәараҿы убри аҩыза агәаанагара цәырҵит, абри зхароу аҭоурыхоуп ҳәа. Аҭоурых ашколқәа рҿы ишыддырҵо, аҭоурых аполитикас иамоу, аҭоурых идеологиас иаҵоу ахәыҷқәа, аҵаҩцәа ианрыддыргало, избанзар, иахьатәи аҵаҩы уаҵәтәи тәылауаҩуп, уаҵәтәи аҳәынҭқарра амаҵ азызуа тәылауаҩ иакәхоит иахьатәи аҵаҩы, ус ами ишыҟоу? Ус анакәха, убри иану, рҳәеит, арҵага шәҟәқәа, убри ауп, рҳәеит, афашизм цәырызгаз. Уи ацәажәара анынцәырҵ ашьҭахь, еиҳараӡакгьы Великобританиа, Англиа еиҳа убри даара рхаҿы инаганы, ргәаҿы инаганы, нас уи дара интересқәа, Германиа дареи рполитикатә интересқәа егьыҟоуп азыҳәаноуп. Абарҭ усҟан Лига Наци ҳәа иаҟан, ишыжәдыруа еиԥш, убысҟан аконференциагьы мҩаԥыргеит, сымҩашьозар, 34 или мамзаргьы 36 азыҳәаноуп, аконференциа ахьымҩаԥыргаз дықәгылеит абри еицырдыруа Англиатәи ашәҟәыҩҩы асоциалист Герберт Уеллс. Герберт Уеллс иқәгылара идоклад убыс иахьӡын «Яд, именуемый историей» ҳәа. Уи шәаԥхьа шәара интернет аҿы иҟоуп, иара ахаҭа даара ҵакы змоу докладуп. Убаҵәҟьан убри аҩыза ахшыҩҵакқәа цәыригеит иара. «Яд как история, история как яд и история как лекарство» ҳәа. Ухы шаурхәо еиԥш, иҳәеит. Иуҭахызар, иҳәеит, ихәшәны иҟауҵар ауеит, иҳәеит, иуҭахымзаргьы, иҳәеит, ауаа рхала еилаугоит, иҳәеит, аҭоурых ала, иҳәеит. Убысҟан иара убыс ажәалагалақәа ҟаиҵеит, иара нас дышәҟәыҩҩын, аха аҭоурых аганахьала уи, ари аҭоурых атәы усоуп ишыҟоу, иара ҳАԥсныгь уахәаԥшыргьы, абри зегьы иааудгыло зегьы аҭоурых рдыруеит. Зегьы аҭоурых алацәажәара иалагоит, зегьы аҭоурых шыҩтәу, арҵага шәҟәы шыҩтәу уаҳәара иалагоит, зегьы убыс ргәы иаанагоит абри аҭоурых, убыс имариангьы иахәаԥшуеит, изакәызеи убра жәабжьқәак анышәҵоит, убри ахәыҷы идыжәгал, иашамзаргьы иашаны иҟашәҵа, амифқәа алагаланы, иҟам-иным анҵаны, ирыԥшӡаны, абри ажәлар ргәы ҭнаго, амилаҭ ргәы ҭнаго, убыс иҩтәуп ҳәагьы зҳәо ыҟоуп. Убри аганахьала ауп иара абри Герберт Уеллсгьы дшықәгылаз. Иҟам-иным анҵаны, иҳәеит, анационализми ашовинизми цәырнаго, иҳәеит, иахьа аҭоурых ахәыҷқәа ишыддырҵо, иҳәеит, ари аниҳәаз 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәаноуп, усҟан макьана афашизмгьы, макьана вот иара Германиагьы ус ааиӷәӷәа ҟаҵангьы, нас абри аганахьалагьы егьырҭ атәылақәа рабашьрагьы аламгаӡацызт, аха ишыҟалоз идыруан иара, убри азыҳәан абри аҭоурых, иҳәеит, иахәаԥштәуп, иҳәеит, иԥсахтәуп, ахәыҷқәа ишрыдгалатәуп, аҽакала иҟаҵатәуп, аиҭакрақәа аҭахуп, иҳәеит. Иара амала убыс шәалагалагьы ҟаиҵеит, нас хәыҷык иутопиоуп са сахьахәаԥшуа, аха зегьы еицырзеиԥшу, иҳәеит, агеографиа арҵага шәҟәы рымазар, иҳәеит, биологиа шәҟәы рымазар, иҳәеит, физика рымазар, химиа рымазар, иҳәеит, зегьы еицырзеиԥшу, иҳәеит, абарҭ ажәларқәа, амилаҭқәа зегьы еицырзеиԥшу аҭоурых арҵага шәҟәгьы ҟаҳҵап, иҳәеит, зегь зықәшаҳаҭу. Аха уи усҟан адгылара амоуӡеит, уҩыза, ажәалагала. Уи ажәалагала иара нас анаҩсан абри Евросоиуз ҳәа инаҟарҵа анаҩсангьы, ишыжәдыруа, нас урҭ зегьы-зегьы еицырзеиԥшу иара аконституциагьы рыдыркылахьоу сыздырам, аха аконституциагьы аиқәыршәара иаҿын. Убысҟангьы зҵааран ицәырҵит абри Европа атәылақәа зегьы еицырзеиԥшу арҵага шәҟәы ҟарҵарц азыҳәан Евросоиузаа зегьы еицырзеиԥшу, зегьы ирыдыркылаша арҵага шәҟәы, аха убысҟангьы убри рзыҟамҵаӡеит. Избанзар, иахьа нас урҭ нас традициа змоу ҳәынҭқаррақәоуп, адемократиа аганахьала, егьи нас иаҳа алиберализм егьи рныԥшуеит, аха егьа ус акәзаргьы, ани аҭоурых атәы анцәырҵлак, амилаҭ рҭоурых. Уажәы анемец иҩуа аҭоурыхи афранцыз иҩуа аҭоурыхи еиҿамгылашьа рымаӡам. Урҭ еиҿагылоит, иара аибашьрақәагьы, актәи аибашьрагьы шәазхәыцыр, ишәгәалашәыршәоит. Анемец иҩуа аҭоурых аполиакцәа рыдкылашьа рымаӡам, иара иахьа уажәраанӡагьы аибашьраҵәҟьа амам, аха дара рыбжьара аҳәаақәа рганахьалагьы ижәдыруеит урҭ русқәа шыҟоу. Абас имариаӡам, уи ҳара ҳамацара ҳакәӡам, ара уажәы абни иара аԥсуаа ҳтәы акәым исҳәо, иара Асовет Еидгыла аамҭазы аҳәынҭқаррақәа, ареспубликақәа иалақәаз ртәы ҳалацәажәо зегьы, ҳара ҳаҩнуҵҟа мацара акәӡам, абри Асовет аамҭа еиднакылоз ареспубликақәа мацара ҳакәӡам, иара Европагьы, иара абни асовет идеологиа ахьыҟамызгьы аҳәынҭқаррақәа рҿгьы уи аҭоурых азҵаара еснагь иҵарны иқәгылоуп, аҭоурых азҵаара еснагь абас ацәажәарақәа цәырнагоит иара амилаҭ ахдырраҿы, избанзар, иара нас ара аԥхьа Ирина Шотовна лықәгылараҿгьы лҳәеит, ари аҭоурых арҵага шәҟәы иара аҭаацәагьы зҿлымҳауп ҳәа. Ауаажәларраҿы еснагь иаҳҳәап, абри математика арҵага шәҟәы аҭаацәа иамыхәаԥшыргьы ауеит, егьышьҭырымхыргьы ауеит, физикагьы ианугьы иамыхәаԥшхьар ауеит. Аха еснагь ирҿыҵаку, еснагь излацәажәо абри аҭоурых арҵага шәҟәоуп. Аҭоурых арҵага шәҟәы еснагь уи даара ибзиоуп, ус аинтерес ахьыҟоу, нас уи иаанаго ажәлар рҭоурых рҭахуп, иалацәажәоит, аинтерес рымоуп, аҿлымҳара рымоуп ауп. Иара уажә ҳахәаԥшуазаргьы, иара Ҳаԥсны анҭыҵ ҳахәаԥшуазаргьы, иара Урыстәыла. Ижәдыруеит, Урыстәыла аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан даара ацәажәарақәа ыҟоуп, акритика ыҟоуп, абри Ельцин ихаан нас иаҳа абри ацензура иаҳа имаҷын Урыстәыла. Ацензура иаҳа имаҷын азыҳәан ирацәоуп уа нас, иара даже, иара атәым ҳәынҭқарра егьадыԥхьалангьы, атәым ҳәынҭқарра фондқәа рылагьы ирыҩыз арҵага шәҟәқәагьы ыҟоуп аҭоурых аганахьала. Ну, иашаны уи иахьа дара Урыстәыла аҩныҵҟа акритика азыруеит, иаҿагылоит, еиҳараӡакгьы абри аибашьратәоуп, нас Аџьынџьтәылатә еибашьра азҵаарақәа рзыҳәаноуп. Убысгьы ҟалеит еиҳараӡакгьы абарҭ аветеранцәа алархәны. Аветеранцәа, уи иара усоуп ишыҟоу абри аҭоурых, еиҳараӡак аибашьра аҭоурых аҿы, абри аҵыхәтәантәи агенерал дыҟанаҵы аибашьра аиаша узыҩӡом ҳәа рымҳәо, пока жив последний генерал, нельзя написать правду о войне ҳәа. Уи иара ииашаҵәҟьоуп, аибашьраҵәҟьа атәы, аиаша аҩра егьгәаӷьыцәгьоуп, аӡәы иҩхьеит ҳәа егьсаам, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, Урыстәыла мацара акәым, иара атәым ҳәынҭқаррақәагьы. Акызаҵәык иара Германиа, нас, ижәдыруеит, абри афашизм ахьцәырҵыз аҳәынҭқарра азыҳәан дара уи даара ихьымӡӷыршьоит, нас, немец жәлар иахьа уажәраанӡагьы. 100 шықәса убри азҵаарахь иазхьаԥшуеит, 100 шықәса убри еиҭарҿыцны, убри еиҭахәаԥшуеит, иалацәажәоит. Акызаҵәык убра абарҭ, нас уа агәаанагарақәа рацәоуп азыҳәан, уаҩы ацензура ыҟаӡам, ауаҩы игәаанагара идмырҳәо аҟынӡа. Аха иҟоуп акы, ҳәахьақәак ҟарҵоит. Убри аҳәахьа иҭагӡаны, убри аҩныҵҟоуп аиҿцәажәара, аиҿагыларақәа, ахатә гәаанагара арацәара ахьыҟоу. Иаҳҳәап, Германиа официалла иԥхьаӡоуп афашизм, Холокост зхало афашизм ауп ҳәа. Иаҳҳәап, ҵарауаҩык, немецк ҵарауаҩык дықәгыланы Ахолокост ыҟаӡам иҳәар, уи дара рассоциациа дадыркылоит, дахь днарыԥхьаӡом уаҳа убри аҭоурых ҵарауаҩы. Ҵарауаҩуп ҳәа ивторитетгьы лаҟәуеит, дара рганахь днарыԥхьаӡом. Ус убри сыԥхьаӡами иҳәап, Холокост ыҟан ҳәа ԥхьаӡами, убри аҩныҵҟа алацәажәарақәа иуҭаху агәаанагарақәа ҳәала, амала ахаҭа ыҟаӡам ҳәа иҳәар аҵарауаҩы, уи иаанаго, уи идеологиа даҿагылоит, иахьа абри анемец ҳәынҭқарра, нас дара хьаас ирымоу, иахьымӡӷыршьо, амни афашизм иахьыӡӷыршьо, еснагь ҳаҭамзааит ҳәа ауриа жәлар раҳәара иаҿуп, ауриа рымацара ракәым, егьырҭ ажәларқәагьы зегьы аҭамзаара рҿаԥхьа ишьҭарҵоит, ԥарала, ашьарала, нас абарҭ иҭакыз акомпенсациа анырзыруа аамҭа азыҳәан, уи ыҟаӡамызт ҳәа иҳәар, уи зҳәаз аҵарауаҩ ҵарауаҩуп ҳәа дрыԥхьаӡаӡом, дара ааигәара днарышьҭын, нас уа ассоциациақәа роуп иҟоу, ассоциациала даларҵаӡом. Убыс иҟоуп урҭ рызҵаара. Убри азыҳәан уи нас, егьа ус акәзаргьы, анаука, иара аҭоурых, иара арҵага шәҟәқәеи амни официалла аҳәынҭқарра имҩаԥнаго официалтә идеологиа иақәшәозароуп. Официалтә идеологиа иаҿамгыло, уи иаҿагыло уара ҽак аҩра уалагар, иаҳҳәап, аҳәынҭқарраҿы идеологиак ыҟоуп, уара ахәыҷқәа ҽак дырҵара уалагар, уи нас ишԥаҟало аҩныҵҟа, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа ус шԥаҟало? Аха ус злоу убри аидеологиагьы мифла мацара еибаркымзароуп. Мифла мацара еибаркымзароуп. Иҟоуп убри азы ашәҟәы даҟоуп, дыҟан убри азы аҵарауаҩ Марк Ферро ҳәа Франциа, особенно Франциа абри, зны-зынла уанрыԥхьо аҵарауаа, афранцыз ҵарауаа абри аԥсуацәа реиԥш, сара еиҳа исзааигәоуп дара рԥсихологиа, рфилософиа разнеишьа, избанзар дара рмилаҭ цәгьала ҳаҭыр ақәырҵоит, бзиа ирбоит, абри ҳара аԥсуаа, абри ҳмилаҭ хдырра шыҟоу еиԥш даргьы дара рзыҳәан даара акраҵанакуеит, егьырҭ ажәларқәагь зегь усоуп, аха еиҳараӡак абарҭ афранцызцәа. Убри имоуп ашәҟәы, иахьӡуп иара «Как преподают историю детям в разных странах мира» ҳәа. Зехьынџьара, зегьы еицырзеиԥшу рыцҳарак рымоуп. Зегьы рҭоурых хагаланы, зегьы милаҭқәа, зегьы аҳәынҭқаррақәа рҿы, амилаҭқәа рҿы ҳара зегьы ҳреиӷьуп, ҳара 17-тәи уаажәлароуп, ҳара ҳауп Анцәа иалихыз, ҳара ҳауп зегьы иреиӷьу адгьыл зиҭаз, ҳара ҳауп зыблақәа еиҵәо, ҳара ҳауп иаамысҭашәо ҳәа, зегьы убри атеориа зегьы ирымоуп. Иаҳҳәап, иара Ҭырқәтәыла, аҭырқәа итәыла рҭоурых, абри ишыжәдыруа еиԥш, аҭырқәа иҳәынҭқарреи ареспублика анаҟаҵара зылшаз, нас асултанат ықәганы ареспубликаны иҟазҵаз Аҭаҭырк иоуп. Убри хаангьы иара нас абри Европа рацәыригеит Ҭырқәтәыла рымаҭәақәа, амаҭәақәа мацарагьы, рхаҿсахьа, рымаҭәа, егьи зегьы Европатәылауаа ирықәшәо иҟаиҵеит. Аха егьа ус акәзаргьы, иара убысҟан иҩын убри азы аҭоурых, абри аҭырқәцәа убрахь Центральная Азиа џьара инхон, убра амшын дук авараҿы, убра ахықәан инхон, убри амшын ҭабеит, амшын анҭаба анаҩс, убырҭ абрахь Китай ицан, Китай ацивилизациа рзаҟарҵеит, Европа ицан, Британианӡа ацивилизациа зегьы рызнаргеит, нас дара абна абыржә иахьынхо, ҳәынҭқарра ахьыҟоу аҳәынҭқарраҿы, убра аҳәынҭқарра дыргылеит, ани дара неиаанӡа уа инхоз, урҭ рыӡбахә ҳәаӡам, уа иҟаз ацивилизациа рҳәаӡом. Абас анационализм акәым, даже ашовинизм агәыла ҳәҳәо убыс иҟоуп. Кемаль Ататиурк, нас иара Европатәи аценностқәа дышрыхәаԥшуазгьы, абри аҭоурых аҿы убас ауп ишыҟоу аҭоурых. Убри азыҳәан уи, нас, уи иашоума, иашамума ҳәа уи ахәшьара аҭара акәым исҳәо сара, аха зегьы аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы аҭоурых азҵаара убыс иқәгылоуп. Иарбан режим, иаҳҳәап, иарбан режимзаара, демократиоума, мамзаргьы фашизм ыҟоума, математика уахәаԥшуазар, ҩба иацуҵар, ҩба ԥшьбоуп иҟоу. Уи ԥсахшьа амаӡам. Аха абри аҭоурых аганахьала уахәаԥшуазар, иахьа демократ даазар, иара ҽа ҭоурыхк иҩуеит. Иаҳҳәап, аҽа идеологиак, иаҳа тоталитарная система аҟазар, убри асистема иақәнаго аҭоурых ҿыц аҩра, шьаҭанкыла иԥсахны ҿыц аҩра иалагоит. Убыс ауп ишыҟоу уи, уи ахәшьара аҭара акәым сара сызҿу, иара ахаҭа убыс иҟоуп азҵаара аҭагылазаашьа. Иаҳҳәап, ҳара ҳтәы, нас, ҳара ҳАԥсны аҭоурых ҳалацәажәозар, ҳара Аԥсны, ишыжәдыруа еиԥш, ари асовет аамҭа шәара шәҭаацәа иахьӡеит, нас, ирдыруеит. Убысҟан ҳазегьы зхысуаз амаҭәар иахьӡын Асовет Еидгыла аҭоурых ҳәа. Уи ацәаҿы убыс анын Асовет Еидгыла аҭоурых ҳәа. Аха аҩныҵҟа игылаз аматериал ианыз аурыс аҳәынҭқарра аҭоурых акәын. Иара асовет ҳәынҭқарра аҳәынҭқарра ахаҭа еиҿкаашьа уахәаԥшуазар асистема, аиерархиатә система ҟазшьа амамыз, асоюзтә республикақәа анаҩсан, асоюзтә республикақәа ирылаз автономтә республика. Иара Аԥсны угозаргьы, ҳара иара Қырҭтәыла республикан, Қырҭтәыла республика ҳара ҳастатус ларҟәны автономна аҟынӡа Қырҭтәыла ҳалан. Ушьҭа шәара шәазхәыц, ари еицырзеиԥшу идеологиан ари асовет аамҭа азыҳәангьы аҵара системагьы усҟан аҵара система зымаҵуаз асовет ҳәынҭқарра акәын, асовет уаҩ дааӡара акәын аҵара система. Аҵара система ахықәкы асовет уаҩ иааӡараҿы аҭоурых наукагьы хықәкыс иамаз убри акәын. Иара аҭоурых арҵага шәҟәгьы хықәкыс ирымаз убри акәын. Уажә иаҳҳәап, аурыс, нас шәара шәҭоурыхҭҵааҩцәоуп, аурыс аҳәынҭқарра аҭоурых жәдыруеит. Аурыс аҳәынҭқарра аҭоурых ианалацәажәо, ицәырырго ахыҵхырҭақәа ҳәагьы ицәырырго зегьы абри абжьаратәи ашәышықәсоуп иззааигәоу. Ажәытәӡатәи ахылҵышьҭра ҳара иҳаҳҳәап Ҳаԥсны азыҳәан иаҳҳәо. Ҳаԥсны аԥсҭазаара, нас ауаҩы, уи еиԥшыз ауаҩы дықәнагалоит ҳәа зыӡбахә ҳҳәо ҳара 1000 шықәсақәа ҳаргылан иаҳҳәо, ари аурыс иҭоурых аҿы иҟаӡам уи аҩыза. Уи аҩыза ахьыҟам аурыс иҭоурых аҿы шьҭа шәара шәазхәыц, асовет идеологиаан ҳара ажәлар маҷ абна Қырҭтәыла ҳрылаҵаны, ҳастатус ларҟәны иахьыҟаз аҳәынҭқарраҿы аҭоурых шәҟәы аҿы анҵашьас иамаз абарҭ аԥсуаа рҭоурых еиҳа иҵаулоуп, еиҳа ажәытәӡара амоуп абри аурыс иҭоурых аасҭа ҳәа. Уи аҩыза ҟалашьа амаӡамызт, уи еилкаау усуп. Аха уи акәым, дара, нас абри ҳара зыӡбахә ҳҳәо Қырҭтәылатәи аполитикатә режим ҳаԥсуаа ҳҭоурых еснагь иаҿагылан. Аԥсуа ҭоурых аҩра акәым, аԥсуа милаҭ ыҟазма, иҟамызма ҳәа азҵаара агәақәдыргылон, иара азҵаарагьы аҭак ҟарҵон иҟаӡамызт ҳәа. Уи аҩыза аҭагылазаашьа аныҟаз аамҭа азыҳәан аԥсуа ҳҭоурых аҩра абанӡалшоз, уи ҟаҵашьа амаӡамызт. Иара убысҟан Қырҭтәылатәи аполитикатә режим ус иаахҵәҟьаны ирымҳәозаргьы, асовет идеологиа убри акәын иақәшәон уи. Уи ақырҭуа имацара имхәыцӡеит, нас иара ақырҭуа ҳара иаҳбоз ани ҳаԥхьа игылаз ақырҭуа иакәын, аха иара асовет система аҟазшьа, аидеологиа, арежим убыс акәын ишыҟаз. Ҳара аԥсуаа абна џьара инхоз ауаа милаҭ маҷ, абри ҳҭоурых абас ирдыдуа, абасаҟа 1000 шықәса иргәылганы, ҳара абасаҟа ҭоурых змоу уаауп ҳәа цәыргашьа ҟаҵашьа амаӡамызт усҟантәи аамҭа азыҳәан. Убри азыҳәан ауп асовет аамҭа азыҳәан иара ҳарҵага шәҟәқәагьы, нас, ишысҳәаз еиԥш, аԥсуаа ҭоурых рымаӡамызт ҳәа, зынӡаск уи ҳамызхуаз аҟан, хәыҷык абас иаарԥсызшәа изҳәозгьы аҟан, аи, абри анаӡааӡараҿы ақырҭуагь даҟан, аха убри ивараҿы аԥсуагь дынхон ҳәа зҳәақәозгьы, уигьы уҩыза теориақәагьы аҟами, баргенностгьы уҳәозар, уара убыс акәзаргьы аҭоурых арҵага шәҟәы узыҩӡомызт, аҭоурых ишахәҭаҵәҟьоу иара анаука. Аҭоурыхтә наука ауп, нас, аус ауан асовет аамҭа азыҳәангьы, аха абас инарҵауланы, ган рацәала иҭҵааны аԥсуаа ҳҭоурыхтә наука аусушьа амаӡамызт усҟантәи аамҭа азыҳәан. Иара аҭоурыхтә наука, иара асовет аамҭа итәыз арежимгьы ҭанагӡаны акәын ишыҟаз, нас, ишыжәдыруа еиԥш, асовет ҭоурых ари акласстә қәԥарала ишьақәыргылаз атеориа, нас, классовая борьба, убри ауп, нас, зегьы зхылҵуаз, убри ала акәын ишыҟаз, марксизм ала. Убри иара ахаҭа арежим аман, иара ахаҭа абас акы иҭагӡаны, рамкак иҭагӡаны, убри аҩныҵҟагьы, убри арамка аҩныҵҟагьы уара ухатәы милаҭ аҭоурых убри иақәшәогьы аҩрагьы азин ҳамаӡамызт. Убри азыҳәан, ишыжәдыруа еиԥш, иара амилаҭ қәԥараҿы еснагь зҵаара хадас иқәгылаз абызшәеи, зҵаара хадас иқәгылаз абызшәеи наваданы, намаданы аҭоурых азҵаара акәын еснагь. Ингароҟәа ихаҭа убысҟан ииҩыз инаркны, анаҩсангьы 77-тәи, 78-тәи ашықәсқәа рзыҳәангьы, ҳара ихьыԥшым аҳәынҭқарра ҳәа асовет аамҭа азыҳәан абни ақәԥарақәа анҳамаз, ихьыԥшым аҳәынҭқарра ҳазҵаара ақәыргылара уи усҟан игәаӷьыцәгьан, уи узҳәаӡомызт, уахыргон. Аха еснагь ҳара убри ҳахьыԥшымра злацәыраҳгоз абызшәа азҵааралеи аҭоурых азҵаареи ала акәын. Убри иаҿагылон еснагь амилаҭ. Анаҩсан ижәдыруеит, нас, 77-тәи, 78-тәи ашықәсқәа убарҭ ахҭысқәа рнаҩс абас азҵаара цәырҵит, азингьы роуит иаҳа абри, нас, аҭоурых, Аԥсны аҭоурых аҩра. Аха усҟантәи аамҭа шаҟаз ала еилышәкаауеит, нас, иара асовет система аҳра анауаз, аидеологиа аҳра анауаз, иара Қырҭтәыла аполитикатә режим анҳақәыӷәӷәоз, арҵага шәҟәқәа, нас, убысҟан ирыҩыз арҵага шәҟәы, нас, уи шаҟа аҭоурыхтә наука иақәшәо, иақәымшәо уи еилкаау усуп, аха акызаҵәык абри иааирак ҳасабала иуԥхьаӡаша арҵага шәҟәы ацәаҿы иахьаныз, адаҟьаҿы иахьаныз Аԥсны аҭоурых ҳәа. История Абхазии ҳәа ахьаныз, убри иааироуп, избанзар, История Абхазии азҵаара ықәгылаӡамызт, иҟаӡамызт анырҳәоз аамҭа азыҳәан абри аҩыза арҵага шәҟәы ахьцәырҵыз, убригьы амилаҭ рзыҳәан рықәԥара иамаз, ахылҿиааз алҵшәа аиааира ҳәа уахәаԥшыр ауеит. Анаҩсан, нас, ишыжәдыруа еиԥш, асовет ҳәынҭқарра хыбгалеит, асовет ҳәынҭқарра анхыбгала, ҳара, нас, ара асовет асистема ахыбгалара мацара акәӡам, ҳара аибашьрагьы ҳхаҳгеит, аибашьра аиааираҿ иаҳгаз, ажәлар иргаз аиааира ихәҭа иалҵшәоуп ҳара иахьа иҳамоу ахьыԥшымра ҳәа зыӡбахә ҳҳәо, аҳәынҭқарра ҳаргыло. Ара зҵаара ақәгылоит, нас, абри аҳәынҭқарра, атәылауаҩ, аҳәынҭқарра иахьатәи аамҭа иақәнаго, аҳәынҭқарра амаҵ азызуша атәылауаҩ иааӡара азҵаара анықәгыло, абраҵәҟьа зҵаара хадараны иқәгылоуп аидеологиа, зҵаара хаҭаны иқәгылоуп иара аидеологиа аус азыруа аҵара система, аҵара система абри исҳәо аҿы агуманитартә цикл, агуманитартә цикл аҿы ихадароуп аҭоурых, Аԥсны аҭоурых. Уи абри аҳәынҭқарра адыргақәа амами, абираҟ, агерб, абызшәа, милаҭ хдырраҿы абарҭ даара аҵакы ӷәӷәами, убас ауп ишыҟоу аҭоурых. Уи аԥхьагьы исҳәеит еиԥш, аҳәынҭқаррақәа рҿы зегьы, ҭахызар днемецыз, ҭахызар дфранцызыз, иаҳҳәап, Америка США ҭоурых имаӡам, иара 200 шықәса роуп ихыҵуа, 200 шықәсагь хәыҷык ацуп, ҭоурых имаӡам. Аха егьа ус вне истории ҳәа ишьҭоуп дара, сажәақәа ракәым, уи дара нас усоуп ишырҳәо аекспертцәа, люди вне исторического времени ҳәа рышьҭоуп. Егьа ус акәзаргьы, ижәдыруа, дара рбираҟ, дара абри иҟамгьы ҭоурых дук рымоушәа иалацәажәоит зехьынџьара. Зехьынџьара ауп, уи ҳара ҳҿгьы зҵаара хадоуп, ус егьаҟазароуп. Аха арҵага шәҟәы уҩырц азыҳәан, нас, иахьатәи иаҳҳәап, иара уажәы ҿыц иҩу арҵага шәҟәқәа, аԥхьагьы иаҟаз арҵага шәҟәқәа, арҵага шәҟәы уҩырц, арҵага шәҟәы абри ашкол аҿы ирыдаҳгало арҵага шәҟәқәа, ҳара ҳаинститут хаҭала уи ауп изҿу, арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара, иара аҭоурых мацара акәым, алитературагьы акәыз, абызшәагьы акәыз, ҳара ҳазҿу арҵага шәҟәқәа, ари арҵага шәҟәы анаука иахылҿиаау, арҵага шәҟәы ҵаҵӷәыс иамоу анаукоуп, аҭоурыхтә наука. Иара абызшәагьы, иара алитературагьы, алитератураҿы аԥсуа литература акритика, аԥсуа литература ахьынӡаҭҵаау, убри зегьы-зегьы ахьынӡеиҿыбаау, убри ауп изхылҵуа арҵага шәҟәы. Это продукция. Учебник — это продукция науки, самой науки. Ҭоурыхтә наука, иахьа ҳара ҭоурыхтә наука ҳәа иҳамоу, убри ауп изхылҿиаауа иахьа ҳнапаҿы ику арҵага шәҟәы. Сара аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, асовет аамҭаан ақәыӷәӷәарақәа рацәан. Аҭоурыхтә наука ахы иақәиҭны аҭоурыхҭҵааҩцәа рыпроблемақәа, аҭоурых аҩныҵҟа апериодикақәа, дара ишырҭахыз, дара иахьынӡарбоз, дара ахыҵхырҭақәа, иара ахыҵхырҭақәагьы жәдыруеит, нас, ахыҵхырҭақәа зегьы еиҿыбааны, абызшәақәагьы удыруазароуп, аԥсуаа ртәы зҳәо зегьы-зегьы рбызшәақәа удыруазароуп, уи аганахьала аҵарахьы рышьҭрагьы уи аҩыза аҭагылазаашьақәа ыҟаӡамызт. Убри азыҳәаноуп иахьа аҭоурыхтә рҵага шәҟәы аашьҭухыр, сара еиқәыршәаҩык иаҳасабала исҳәоит, иаашьҭухыр абас ушнеиуа абарҭ ахронологиақәа рҿы апериодқәа ыҟаӡам, периодқәак иҭҵааӡам, еиҳараӡакгьы абжьаратәи ашәышықәса, еиҳараӡакгьы абри аԥсуа ҳәынҭқарра аамҭа, убри аҭҵаара даара ихьысҳан иҟоуп. Иахьа ҳара ҳхы иаҳархәо, историографиа, алитература иҳамоу зегьы-зегьы асовет аамҭа азыҳәан иҩызоуп. Асовет аамҭа азыҳәан иҩыз ҳҵарауаа дуқәа, сара урҭ рҿаԥхьа схырхәоит, избанзар дара асовет аамҭа иҟаз абри аидеологиатә, абри аполитикатә режим иацәцангьы ирылшаз даара ирацәоуп, урҭ фырхацәоуп. Уи ани афырхаҵа, ани афронт мацара иаҿагыла иакәӡам, афырхаҵа абри аидеологиаҿгьы абас агәаӷьра аазырԥшуа, абҩыза иахьа ҳхы иаҳхархәартә еиԥш, ҳара аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам, Кавказ ажәларқәа зегьы хырхәоит Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа иҿаԥхьа. Уи абри акоммунист, абри акласс ақәԥарагьы акәымкәан, иара ишьҭихыз апроблема, амҳаџьыраа рпроблема, ари усҟантәи аамҭа азыҳәан даара акрызҵазкуа, усҟантәи аамҭа азыҳәан акәым, иахьагьы уи еиҳау аҩымҭа иара ҳаԥсуа ҳҿы мацара акәым, егьырҭ ҳажәларқәа рҿгьы, ҳаиашьара ажәларқәа рҿгьы ицәырыргахьоума сыздырам, сара иахьа уажәраанӡагьы исымбац. Анаҩсан, нас, абри аҭоурых аҿы абри Аԥхьагьы исҳәахьеит, нас абри асовет аамҭаан абри амарксизм, абри акласстә қәԥарала иҟаҵаз атеориа акәын, нас асовет уаҩы дааӡара акәын. Асовет уаҩы, шьҭа шәара шәазхәыц, Маркс, нас абра џьара Германиа дтәаны, кабинетк аҿы дтәаны, Германиатәи абри аԥсҭазаара, абри, нас, ақалақьтә ԥсҭазаароуп марксизм зхылҿиаауа, нас абри акласстә қәԥара, еиҳараӡакгьы аиҿагылара зхылҵуа абри, это рабочий класс, на, вот это производственные отношения, производственные силы ҳәа абри иаҳҵахьаз зны асовет аамҭа азыҳәан, амарксизм иахьаҟалаз аидеологиа иара дахьынхоз аҳәынҭқарраҿы ицәырҵыз идеологиоуп. Уи нас Урыстәылатәи ареволиуционерцәа, марксистцәа рхы иадырхәеит, адаптациа азыруит. Аха убри иҟарҵаз убри аидеологиа убыс иҟаҵатәын, убри Урыстәыла иалалаз, асовет ҳәынҭқарра иалалаз ареспубликақәа зегьы ирыдыркылар акәын. Аха шьҭа шәара шәазхәыц, абра Аԥснытәи, Кавказ ажәларқәагьы ракәыз иаҳҳәап, иара Центральной Азиа, Средней Азиа инхо ауааи, амнахьтәи акласстә қәԥареи дара иахьынӡартәыз. Дара иртәӡамызт, уи ааигәара егьыҟаӡамызт, акласстә қәԥара ааигәара егьыҟаӡамызт, рабочий классгьы рыздырӡомызт, афабрикагьы рымамызт, азаводгьы рымамызт. Убри азыҳәан ирдыруеит, аҵарауаа ирдыруеит, убыс ихәыцын, абри нас дара зегьы еиднакылар акәмызт, убыс ихәыцтәын абри анаука, абри аҭоурыхтә наука, абарҭ зегьы еиднакылар акәын, абри афеодализм еиднакылар акәын, зегьы абри аетапқәа ирхысит ҳәа убыс иҩтәын азыҳәан, горский феодализм ҳәагьы рхәыцит. Иҟам, это искусственный термин абсолютно, акгьы аҵанакӡом, уазхәыцырҵәҟьар, аха абри Акавказ ажәларқәагьы абри афеодализм аетап иахысит ҳәа ҳҳәарц азыҳәан, нас афеодализм анаҩсан акапитализм, абарҭ акласстә еиҿагыларақәагьы, ареволиуциа иаҟалаз зегьы азхаҵара иоурц азыҳәан, абас анаукаҿы аҭоурыхҭҵааҩцәа арахь ирымҩыр ауамызт, ирымҩыр русқәа ҽакала иҟалон азыҳәан, абас ихәыцны искусственная терминологиақәа алагалоуп аҭоурыхтә наукаҿы. Ушьҭа абас амци аҵабырги еиҿԥшьоу ҳәа абас ирымҳәо аԥсуаа, абас иҩу аҭоурыхқәа, аҭоурых аҿы, уи асовет ҭоурых ауп зегьы сызҿу, анаҩсан абри ақәыӷәӷәарақәа иаҟаз зегьы ирыцәганы иҳамоу иахьа ҳҭоурыхтә наука, фундаментальная наука ҳәа ҳазҿу, убри иалҵшәа хароуп ҳарҵага шәҟәқәа. Ушьҭа нас абри арҵага шәҟәы хьысҳауп ҳәа, нас, зҳәо ыҟоуп, уи захәшьара азҭо. Иашоуп, сара сагьақәшаҳаҭуп, ахьысҳарақәагьы амоуп. Аха излахьысҳамхои ҳара иахьа аамҭа иақәшәо анаука, анаука ҟаҵатәуп аамҭа иақәшәо, иара Урыстәыла, нас, ижәдыруеит алшарақәа шыҟоу, Урыстәыла дуӡӡа, академиа шыҟоу, ара алшарақәа шыҟоу, егьа ус акәзаргьы Урыстәыла аҵарауаа убыс рҳәоит, ҳаргьы анаука ҳамаӡам ҳәа. Иара аҭоурых азыҳәан мацара акәым, анаука зегьы ааидкыланы иуҳәозар, иахьа Урыстәылатәи анаукагьы неконкурентноспособная абсолютно. Европа, Америка рнаукақәа рыхәаԥшуазар, иара абни Нобелевская премиа зауа ргьы рхыԥхьаӡара аганахьала уахәаԥшуазар, ҳаргьы иахьа адунеи аҿы ҳаҵахоит рҳәоит Урыстәыла дуӡӡа. Урыстәыла дуӡӡа ус анырҳәа, анаукақәа ус анырҳәа, иара аҭоурыхтә наукагьы налалаҵаны, шьҭа шәара шәазхәыц, ҳара ҳаус шыҟоу. Убри азыҳәаноуп абри аҵара заҭаху, абри аҭоурых ари даара инструмент ӷәӷәоуп аҳәынҭқарра ахьыԥшымра ашьақәырӷәӷәараҿы. Иаҳҳәап, иара абри абжьаратәи аҭоурых ҭҵааӡам ҳҳәеит, абжьаратәи аҭоурых ҭҵааӡам ҳҳәеит, иаҳҳәап, абри археологиатә наука, нас ҳара археологцәа бзиа иҳамоуп, ажәытәӡатәи аҭоурых ҭҵааны иҳамоуп, аха иара убригьы аԥхьа аҵарауаа ҟамлар, убригьы хьысҳахоит абри ажәлар, амилаҭ, абри, нас, уажәы сара ажәытәӡатәи археологиатәи аамҭа анысҳәо, уи даԥсыуа уаҩын ҳәа сҳәаӡом, уи абри ақырҭқәа аԥсуаа реиҿагылараан еиҳараӡак убранӡа инеиуан, нас уи усҟан аҭоурых зегьы ажурналистцәа, апублицистцәа зегьы алацәажәон, убранӡагьы инеиуан, убас ааидырбашон, амни аԥхьа иҩналаз аҳаԥы, аҳаԥы иҩналаз аԥхьа даԥсуазма, дақырҭуазма, ипаспорт зеиԥшраз ҳәа, абас анекдотқәа налырхуаз аҟынӡагьы ҟалахьан. Ус, абас анекдот алхра акәымкәан, абри ажәытәӡатәи аҭоурыхгьы даара ҵакы ӷәӷәа амоуп абри аҳәынҭқарра азыҳәан, абра убырҭ анаҩс, убри непрерывный процесс развития на данной территории рымҳәо, абра ашьақәгыларақәа, нас ажәытә хылҵышьҭрақәа, ажәытә шьақәгыларақәа, абри зегьы-зегьы абри анаӡааӡараҿы ишыҟаз зҳәо, изырҵабыргуа, иҭызҵаауа аҵарауаа ҳамазароуп, убри азыҳәаноуп абри аҭоурыхтә аҵарауаҩы, абызшәадырҩы иеиԥш ихә зҳараку, убри азыҳәаноуп аҵара шәҵарц заҳҭаху, аҭоурыхтә наука амаҵ азыжәурц заҳҭаху. Избанзар, иахьа иҳамоу ахьысҳарақәа, убри зегьы-зегьы, уи ҳара иахьа макьаназы Макьаназы ҳҭоурыхтә наука даара аус ауеит, ҳҭоурыхтә наука асовет аамҭаангьы иара Гьаргь Алықьс-иԥа Ӡиӡариа иӡбахә сҳәахьеит, Шалва Инал-иԥа, рҩымҭақәа, абарҭ зегьы рус, рҭҵаамҭақәа, арҭ иахьагьы хәы змаӡам лагалоуп анаука азыҳәан, убырҭ инарываргылан, убырҭ иҭырҵаауаз азҵаарақәагьы, убырҭ иҭырҵаауаз азҵаарақәагьы иахьатәи аамҭа ицәырнаго анаука аҭҵаараҿы иақәнаго андизнеишьақәа рыла убырҭ еихаҳатәуп, иҭҵаатәуп, иара анаҩсгьы ибжьажьны иҟоу ҳнаукаҿы ҳпериодқәа иахьысҳан иҭҵаақәо, убырҭ зегьы-зегь ҭҵаатәуп, анаҩсаны иара аҿатә аамҭа ҳазҿугьы 19-тәи шәышықәсагьы убас, убрагьы даара имаҷуп аматериал, совет аамҭа. Шәа ижәдыруеит, нас, ари аҭоурых шәзаԥхьо шәырҵаҩцәагьы шәарҳәозар акәхап, асовет аамҭагьы даара иахьысҳан иҭҵаауп. Абарҭ зегьы-зегьы, ахырхарҭақәа зегьы-зегьы, убри ахырхарҭа иаҳҳәап, иара асовет аамҭа азыҳәангьы ҩымҭак, ҭҵаамҭак мацара акәӡамкәан, ирацәазароуп аҭҵаамҭақәа, аусумҭақәа рацәазароуп, иара убырҭ убри апериод асовет аамҭа аҩныҵҟагьы еиуеиԥшым азнеишьақәагьы ыҟазароуп. Еиуеиԥшым азнеишьақәа аныҟала, аматериал анырацәаха, убасҟан иаха ашәҟәы ахаҭабзиара, арҵага ашәҟәы ахаҭабзиарагьы еиҳагьы еиӷьхоит, иаҳа ибеиахоит арҵага шәҟәы. Ас иахьысҳан, статистика мацарала арҵага шәҟәы уҩыр, усҟан ахәыҷгьы нас аинтерес иоуӡом, игәы хшәоит ахәыҷы, еиҳараӡакгьы нас ари ашкол аҿы аус зуа арҵаҩцәа ирдыруеит, дара зыԥшуп абас абри Аԥсны аҭоурых аҵара ҳанбалаго ҳәа. Абри абас ныҳәак еиԥш изыԥшуп дара ахәыҷқәа, Аԥсны аҭоурых аҵара ҳанбалаго, аха нас абри арҵага шәҟәы аинтерес аҵамкәан иану аматериал аинтерес рызцәырнамгар, убысҟан ргәы хшәоит, убысҟаноуп акәкәаҳара аныҟало. Убри азыҳәан ҳара ҳнапы злаку, ҳара хьаас иҳамоу, убри иану, арҵага ашәҟәы иану, иара апараграфқәа роума, иара атекстқәа, абарҭ иахьынӡазалшо ахәыҷы, аудиториа ахәыҷы иқәра иаҵанакуа, аинтерес изцәырнаго, убри аҟаҵара еиқәыршәароуп ҳара хықәкы хадас иҳамоу. Нас иара арҵага шәҟәы, иара уи нас иара акритериақәа амоуп, атәы хазуп, иара нас уи иаҳҳәап, арҵага шәҟәы ашкол аҿы ахы иаирхәо арҵаҩы абни аҭоурыхтә наука нас иаҿамгылозароуп, иашоуп, уи аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи аполитика уи иаҿамгылозароуп, уи зегьы иашоуп, аха абни анаука-ҵәҟьа, абри нас ирхьанҭаны атерминологиақәагьы акәымкәан, иаҳа иаармарианы, атекст иаҳа ирмарианы, еиҳараӡак абри ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи аклассқәа рҿы ирхьанҭаны акәымкәан, еиҳа абри, ну, алакәҵәҟьа зуҭахуи, аха нас еиҳа абри ахәыҷы иқәра иаҵанакуа, абри аҭоурых хәыҷык уацәхьаҵыргьы уи ԥырхагаӡам рҳәоит дара урҭ аекспертцәагьы. Аха, аиашаҵәҟьа уҭахызар, сара уи са сақәшаҳаҭӡам убри, избанзар, абри ашкол аҿы ижәдыруеит, арҵаҩы ииҳәо, арҵаҩы иажәа, арҵаҩы, иаҳҳәап, акласстә ӷәаҿы ажәа иашамкәан ианиҵаргьы, ахәыҷы убри игәалашәоит, убри нас ииашаны ирҩра даара ихьанҭа усуп. Аҩны иҭаацәа иан илҳәаргьы, абри ажәа абас иакәӡам ишырҩуа ҳәа, уи бара ибдыруама сырҵаҩы лаасҭа ҳәа иҳәоит ахәыҷы, усоуп ишыҟоу, ахәыҷы иԥсихологиа усоуп ишыҟоу, еиҳараӡакгьы алагарҭатә абжьаратәи ашкол аҿы. Убри азыҳәан абни ахәыҷы ашкол аҿы иуҭо адырра, ахәыҷы ашкол аҿы иоуҳәо адырра, убри даара уахәаԥшны, даара уазхәыцны, анационализмра аҟамкәан, ашовинизмра аҟамкәан, аха аҭоурыхҵәҟьа, амилаҭ ахдырра арҿио, амилаҭ ахдырра иақәшәо, аҳәынҭқарра аинтерес иақәшәо, абриоуп хықәкы хадас иамоу арҵага шәҟәы, иара ашколтә политика, аҭоурых аганахьала иуҳәозаргьы. Иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, абарҭ, еиҳараӡакгьы Европа, иара Америкагьы убыс иҟоуп, ари арҵага шәҟәқәа ахархәара ахьамамгьы ыҟоуп, арҵага шәҟәқәа мап ахьацәыркуагьы ыҟоуп. Иахьатәи аамҭазы еиҳараӡакгьы уахәаԥшуазар, иахьа арҵага шәҟәы зиҭахи, интернет дҭалар, иааиҭаху азҵаара зегь цәырҵуеит, иара интернет ҟалаанӡагьы уҩыза ацәажәарақәа аан Европа иаҳҭахӡам арҵага шәҟәы, ус, периодқәак аашьҭыхны, дасу ахәыҷы, аҵаҩы игәаԥхо, периодк иаҳҳәап, цивилизациак иҭахуп иара, убри азин имоуп, иара убри иҵоит, нас убри азыҳәан аҩымҭақәа ҟаиҵоит, арефератқәа ҟаиҵоит, убри арҵаҩи иареи убри ауп иалдырго. Ус ани ҳара ишаҳҵо еиԥш аҭоурых аҳараӡакгьы 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы иҳараӡакгьы 10-тәи. Уи урҭ рҵаратә форма, система уа аҽакуп азыҳәан, урҭ уа аҽакалоуп ишыҟоу. Ҳара иаҳа абри Урыстәыла ҳазааигәоуп, там, урысшәа уҳәозар, централизованная система ҳәа, аҵара аминистр апрограммақәа ҭнажьуеит, апрограммақәа шьақәнарӷәӷәоит, нас арҵага шәҟәқәа шьақәдырӷәӷәоит. Абригь арҵага шәҟәыла ашкол аҿы ахәыҷы аҵара иҵароуп ҳәа. Уажәы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы уаҩы изыҟаӡам. Раион цыԥхьаӡа, школ цыԥхьаӡа арҵаҩы азин лымоуп, илҭаху атема, илҭаху апериод, илҭаху аҳәынҭқарра алхны ахәыҷы идгалара. Уи уара ухы иақәиҭуп уи иганахьала. Амала, еиҭасҳәахуеит, ирҳәо, излацәажәо аҳәынҭқарра иаҿамгылозароуп, аконституциа иаҿамгылозароуп, ауаҩы ицәымӷра анамҵозароуп, абри аҳәынҭқарраҿы аконституциа ами, нас абри аконституциа иаҿагылоуп, егьрымҳәозароуп. Ус абри апрограммак ҟаҵаны абриоуп ҳәа изыԥҵәаны, ҳара ишҳамоу еиԥш ус акәӡам ишахысуа. Уажә иаҳҳәап, сара иахьа исҭахуп цивилизациак зҵара, 11-тәи цивилизациак ҭысҵаар сҭахуп, азин сымоуп убри аганахьала ашықәсан. Иара абри ашықәс, аҵара ашықәс аҩныҵҟа убри аҵара азин сымоуп, уи азыҳәан аӡәгьы мап сцәикӡом, нас аҵара ашықәс анынҵәо, убри аганахьала ахәшьара сырҭоит. Убыс ауп ишыҟоу, убри азыҳәан уа рхы иақәиҭуп, нас, еиҳау иаганахьала. Уи иаанагаӡом, зны-зынла ус рҳәоит, абри ҳара нас иара асовет система иаҳзыннажьит цәгьала, абри ҳамаҭәарқәа хьанҭоуп цәгьала, абри афундаментализм, анаука цәгьала игәылоуп иара, аҭоурых мацара акәым исҳәо, иара абарҭ физикоума, математикоума, ҳарҵага шәҟәқәа хьанҭами, зегьы уи зыҟаҵаз, иаҳҳәап, асовет аамҭа азыҳәан физика, химиа, биологиа, иара математика убыс изҩыз, аԥхьа исҳәан еиԥш, асовет аамҭа, асовет ҳәынҭқарра амаҵура акәын, асовет ҳәынҭқарра, нас ижәдыруеит, акосмос ахь акосмонавтцәа аҭахын, абџьар хкқәа рацәаны иаман, иара ядерное оружие инаркны азыҳәан, физика ӷәӷәаны ирҵар акәын, математика ӷәӷәаны ирҵар акәын, егьырҭ зегьы рӷәӷәаны ирҵар акәын, нас ари ҳәынҭқарра дуун, иалырԥшаауан ирҭахыз, уи аганахьала ирышьҭуаз ауаа. Убри аганахьала, убзыҳәаноуп изыхьанҭоу рышәҟәы. Уажә егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы уа ашколқәа рхатә хырхарҭақәа рымоуп. Математика зҵарц зҭаху аматематика ашкол ахь дрышьҭуеит, физика зҵарц зҭаху физика ашкол ахь дрышьҭуеит, иара агуманитартә цикл зҭаху уи аганахь дрышьҭуеит, аха изыԥҵәаны иҟоуп фба, бжьба, иаҳҳәап, 8 рҟынӡагьы ыҟоуп амаҭәарқәа зегьы зхысуа. Зегьы, иарбан физикатә школ аҿы уҵара уҵозаргьы, уахысроуп, убызшәа ухысроуп, аҭоурых ухысроуп, алитература ухысроуп. Урҭ зегьы-зегьы уи иалакьысӡом, егьырҭ анаҩсан, иара иаҳа ииҭаху хырхарҭас имоу убри амаҭәар идырҵоит. Уи, убри азыҳәан урҭ рсистемеи ҳара ҳсистемеи еиқәшәаӡом, еиҳараӡакгьы 10-тәи, 11-тәи аклассқәа роуп сызҿу, иахьатәи аамҭа иақәшәо, иахьатәи ахәыҷы идугалаша аҵара асистема иазхәыцтәуп, убри аганахьалоуп абри аҵара асистема атәы анысҳәо, иара аҭоурых атәгьы, еиҳараӡакгьы абри ҳаналацәажәо арҵага шәҟәы анаҩсангьы, егьа арҵага шәҟәы бзиа уҩыргьы, егьа арҵага шәҟәы зегьы иргәаԥхо уҩыргьы, аус злоу арҵаҩы, абни арҵага шәҟәы иану аматериал ахәыҷы ишизнеиго, арҵаҩы ишрыдигало ауп аметодика. Убри аметодика ари, ажәытәан уажә сара схаангьы ус акәын ишыҟаз, ҳҭаацәа рхаангьы арҵаҩы акласстә аудиториа дныҩналан, абыржә сара сгыланы сышцәажәо еиԥш, алекциа даԥхьоит, егьырҭ зегьы тәаны изыӡырҩуеит. Абни ахәыҷы игәаҟынӡа инеима, ида ишьа иҭаныҟәама, абни исҳәаз, абри аинформациа идикылама, идимкыла акәӡам хьаас иҟоу, иахьагьы ус ҳаҿуп, абни апрограмма изыԥҵәоу асааҭқәа абри срыхьӡандаз, ашықәсан, абри аҵара ашықәс ахы аҵыхәа, абри ажурнал аҿы иақәшәан иҟаландаз, абри гәаҭаҩцәа ааир, абри лахьсырымҭандаз ҳәа, абри ауп хьаас иҟоу, мамзар абни арҵага шәҟәы иану, абни ахәыҷы иҟынӡа инеима, имнеима иакәӡам. Ахәыҷы убыс ҳихәаԥшуеит, иахьагьы убыс ауп ишыҟоу, проблемоуп ҳара ҳзыҳәан. Ахәыҷы абри, убыс рҳәоит аметодистцәа, егьиашоуп абри, как сосуд мы на него смотрим, да, как на ученика, абри дҳаԥшьоуп, убри адыррас иҟоу зегьы-зегьы абри ҭаҳҵароуп, абри асосуд, иара иҭаху-иҭахым ҳәа ҳаизыӡырҩӡом, иҭаҵо-иҭаҵо, актәи класс инаркны 11-тәи аҟынӡа абри аҳаԥшьа ҳарҭәуеит, нас абас ахҩа ҳҭоит, абри ҭаацәа акомпот анадыркуа, абри ҳаԥсыԥк ҭаландаз ҳәа ахҩа шарҭо еиԥш, ахҩа лаҭаны, ахәыҷы абас адыррақәа зегьы лаиҭаны, ҳара ҳтәала ашкол ашҭа дынҭганы, мҩамыш ҳанҵаны дҳашьҭуеит. Абни иаҳҭаз адырра иара иахьынӡаихәо аԥсҭазаараҿы, ихы иаирхәома, иаимырхәома, убри аус адиулома, уи зҵаара ықәгылаӡам иахьа ҳҵаратә системаҿы. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ихадароу убри азҵаароуп. Амни идигалаз, ииҭаз адырра убри ахәыҷы ихы иаирхәои, ихы иаимырхәои. Уажәы иаҳҳәап, иҟоуп убри аҩыза мониторинг ҟарҵоит аҳәынҭқаррақәа зегьы еидызкыло, Урыстәылагьы алоуп. Абри ашкол хәыҷқәа рдырра ахьынӡаҳараку еилыркаауеит. Убри амониторинг ахьаарҵо, ари зегьы-зегьы еицырзеиԥшу системоуп, аҳәынҭқаррақәа зегьы аҵанакуеит, убраҵәҟьа еснагь Урыстәылатәи ахәыҷқәа абрахь аҵыхәтәантәи аҭыԥқәа роуеит. Урыстәылатәи ашкол иагылаз ахәыҷқәа. Абри атеориала адыррақәа ахьыҟоу, атеориала адырра ахьыҟоу, урҭ есқьынгьы аԥхьа игылоуп ахәыҷқәа. Аха абни ироуз адырра ахархәара ҳәа азҵаара анықәгылалак, убарҭ ахәыҷқәа еснагь ихьысҳауп Урыстәылатәи ахәыҷқәа. Избан ҳәа азҵаара аныҟарҵа, нас аҭҵаара ианалага еилыркааит, абни ахәыҷы ирҭо адырра ашкол аҿы ихы шаирхәаша идырҵаӡом ҳәа. Ус адырулаӡом аинформациа. Ашәҟәы иану аинформациа арҵаҩы дгылоуп, абни ашәҟәы иануп арҵага ашәҟәы, арҵага ашәҟәы иану уи уахыԥашьа амаӡам. Ус ами, нас, сара изҩит абни арҵага ашәҟәы, убри уҵароуп. Уара уақәшаҳаҭума, уақәшаҳаҭума, уахаҭа уҵароуп, избанзар ус ауп ишыҟоу иахьатәи анорматив. Убри аус адулашьа, иара ҳҳәап аҭоурых, иарбан темазаалакгьы, иарбан темазаалакгьы, иарбан параграфзаалакгьы, убыс ауп ишыҟоу. Я тема и глобальная система. Амни атема ицәырнаго, сара схы, сгәы, сшьа, сда аҟынӡа инмнеир, убри иану, убри апараграф ицәырнаго, сара схы иахьсырхәаӡом, егьысҭахӡам. Убри ала, убри сара сыхдыррала, сара сҿы ицәырнагаз ала, сара сҿы ак ҿыхароуп абри схәыцраҿы, ак цәырнагароуп, ак ҿнаҭыроуп. Убыс иҟамлар, арҵаҩы убыс аус лымур, амни лара хазы доуп, они в автономном режиме будут работать. Лара хазы доуп, лара хықәкқәак лымоуп, ахәыҷы иара ихатә интерес имоуп, иара ҽа хықәкык имоуп, иара амни арҵаҩы иҭаацәа имаӷьырц азыҳәан ахәшьарақәа дрызхәыцуеит, ахәшьара. Нас иҟами аҵаҩцәа бзиақәа амни ахәшьара азыҳәангьы, мамзар, егьи ус амни адырраҵәҟьа, адырраҵәҟьа ҳара иаҳҭаху ихдырра ҟаларц азыҳәан, амилаҭ хдырра ҟаларц азыҳәан, иахьатәи аамҭа иақәнаго иаҳҳәап, иара адемократиами иҳаргыло, адемократиа иақәнаго агәаанагара, иахьатәи аҵаҩы, уаҵәтәи атәылауаҩы ихәыцра, игәаанагарақәа, иара ихатәы гәаанагара иоурц азыҳәан, дҳааӡарц азыҳәан, арҵаҩы иахьатәи лусушьа аҽакала иҟалҵароуп. Сара издыруеит, рацәак ҵуам шәара арҵага шәҟәы аҭоурых ҭшәыжьижьҭеи, авторшьас шәызмоу. Даара агәахәара рнаҭеит аҵаҩцәагьы, арҵаҩцәагьы. Сара иҭысҵаауан убри арҵага шәҟәы Аԥсны аҭоурых арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ишрыдыркылаз. Еиҳараӡак са сызҿцәажәоз ақалақь арҵаҩцәа ракәын, ацәгьа еиԥш, дара еидгыланы еибырҳәазшәа агәахәара рнаҭеит, даараӡа ацхыраагӡаны иҳауеит ҳәа убас ахәшьара ду арҭеит. Нас убри анаҩсангьы издыруеит сара, 2012 шықәса азыҳәан иаарту рықәшәара шәышәҟәала, Иашҭыхәтәи ашкол аҿы аҭоурых арҵаҩы иаарту аурок ахьымҩаԥылгаз, иалкаау ашықәсан иалкаау аҭоурых арҵаҩы ҳәа далкаан, дыжәлагьы исгәалашәоит, Нарсисиан Канакара. Убри шәышәҟәы аҭыжьра даара ҳгәы иахәеит, егьшәыдаҳныҳәалоит. Имаӡамзар, шәара, сара издыруеит, ирацәаны аметодика, аҭҵаарадырра шәнапы шалаку. Иҳашәҳәа инарҭбааны иахьа шәнапы злаку имаӡамзар. Иаасыдгыло зегьы-зегьы иҭабуп, арҵага шәҟәы хазына ҳзыжәуеит рҳәоит, аха сара схатә гәаанагароуп исҳәо, иагу иабзоу сара издыруеит. Аԥсыҽрақәа збоит ирацәаны. Даара аус зыдулатәқәоу иара апериодқәа ыҟоуп, атемақәа ыҟоуп, уи амни аԥхьа исҳәаз иара аҭоурыхтә наукагьы иахҟьоит, аха егьа ус акәзаргьы, иахьа нас арҵага шәҟәы хышықәса, ԥшьышықәсоуп шьҭа аус ауеижьҭеи, сара схаҭагьы избоит нас, ашколқәа рахь сныҟәоит, арҵаҩцәа срацәажәоит, сара схаҭа еиқәсыршәеит анкетақәа, уи сара, иуҳәозар, сара исусӡам иара. Уи хазы иҟазароуп аҽа усҳәарҭақәак, абни арҵага шәҟәқәа ахылаԥшра азызуа, аекспертиза зыҟазҵо, амониторинг азызуа, апробациа азызуа. Убырҭ ирымазароуп иахьеиԥшыму алҵшәақәа. Убырҭ иахьа иҟарҵаз анализ ала, нас сара аус зуроуп ашәҟәы аиҭаҭыжьраан. Аха сара иахьа убыс ҳхьысҳауп зегьы рзыҳәан, иара аҵара министргьы иалшаӡом, аҵара министр, сара схаҭа ашәҟәы автор сара соуп, апрограмма еиқәсыршәаз сара соуп, сара схаҭа срышьҭуеит, Арҵага шәҟәы хаҭабзиара агәаҭара азыҳәангьы, ара аҭоурых урокқәа ргәаҭара азыҳәангьы. Иашаӡам ус уахәаԥшуазар, аха нас абри ҳресурсқәа ахьмаҷу азыҳәаноуп. Убри азыҳәан сара схаҭа еиқәсыршәеит абни арҵага шәҟәы иахьыԥшыму експертиза адыруларц азыҳәан анкетагьы еиқәсыршәеит. Арҵаҩцәа ирысҭеит. Сара шәаԥхьа сгылоуп, абра лекциас ишәсаԥхьоит, асеминарқәа мҩаԥызгоит схаҭа аҵара аминистр еиҿнакаауа, иара ауниверситет еиҿнакаауа асеминарқәа арҵаҩцәа рҿаԥхьа. Аха сара шәысмыхәаԥшын, габры анонимла акәзаргьы, шәгәаанагарақәа шәыҩы ҳәа сара схаҭа срыҳәоит, убыс расҳәоит арҵаҩцәа рахь. Усоуп, аха арҵаҩцәа сара уи агәра ганы сыҟоуп, дара гәык-ԥсыкала ишырҳәо, арҵага шәҟәы шеигәырӷьо, избанзар, убарҭ арҵаҩцәа убас аџьабаа рбахьеит абри 20 шықәса абри, нас, абри ҳара ҳаибашьра анаҩс ахьыԥшымра, нас, аҭоурых аҵара ҳаламгеи, амаҭәар ашколқәа рҿы убас аџьабаа рбахьеит рҵага шәҟәы рымаӡамкәан. Ирымаз амни зегьы еицыжәдыруа абри, иара ауниверситет, даже иара ахаҭагьы университет шәҟәӡам абри, аҭҵааҩцәа, аҭоурыхдырҩцәа еиқәдыршәаз ашәҟәы убра аус зладыруаша ашәҟәы, нас аудиториахь, астудентцәа раудиториахь ицәыраҳгеит, амни 51 аны Лакоба Владислав Григорьевич ауп аредакциа змоу, амни ашәҟәы аԥхьаӡатәи ашәҟәы, убри акзаҵәык ала аус руан, нас уи ашәҟәы хьанҭоуп, атерминологиа ыҟоуп азыҳәан ахәыҷы изнагара хьанҭан, аконспектқәа рыҩуан, нас ари аконспект ануҩ аурок аҿы аҭоурых ари уалацәажәозароуп, аҭоурых аҿы агәаанагара ыҟазароуп, аҭоурых аҿы арҵаҩы ииҳәа, аҵаҩы даҿагыларгьы азин имоуп, сара шәсызҵаауазар, иара ашәҟәы иану атекст даҿагыларгьы ахәыҷы азин имоуп, иаҳҳәап, сара абри абас сгәы иаанагоит ҳәа иҳәо. Абри абас аицәажәара ахьыҟоу аҭоурых аҿоуп. Ари аицәажәара абоу, аха арҵага шәҟәы имаӡамызт азыҳәан аконспектқәа дырҩуан ахәыҷқәа, нас ижәдыруеит иахьатәи аамҭа азыҳәан дара ахәыҷқәагьы рыҩра атемпгьы шыҟоу, быӷьыцыбжак рзыҩыр зымҩы аурок аҿы. Анаҩсан ашәҟәы анраҳҭа, нас уи сара, нас еиқәыршәаҩуп, сара аҭоурых анаука аматериал аус адызулоит, аха уа аредакторцәа аус адырулоит, нас иаҳараӡакгьы ахәыҷқәа рықәра иақәшәо адаптациа атекстқәа ҟаҵоуп, даара аус адаулоит ирацәаны, уи аганахьала сара издыруеит уи иаша хаҭаны, нас еигәырӷьан ишрыдыркылаз, арҵага шәҟәы рнапы иахьакыз. Макьана хышықәса, ԥшьышықәса роуп иаха иҵуа, уи анаҩсан ирбозар акәхап арҵага шәҟәы, нас аԥсыҽрақәа, аха иахьазыҳәан еигәырӷьаны ирыдыркылоит. Анаҩсан, нас аметодика аганахьала убри ашәҟәы иақәшәо, ашәҟәы, арҵага шәҟәы аус аурҭа азыҳәан арҵаҩы лыцхраатәуп. Убри ашәҟәы иақәшәо, ашәҟәы аус адулара азыҳәан, ами сара аметодика ҳәа исҳәо, ган рацәала ахәыҷы ихәыцра ацәыргара, егьи аганахьала иахьа ирацәоуп аметодика. Убри аганахьала ацхыраагӡа сыҩит, еиҳагьы еицәоуп арҵага шәҟәы аасҭа, избанзар арҵага шәҟәы уи текступ. Арҵага шәҟәы иану ари аҭоурыхтә наука текступ. Ани аметодикаҿы арҵаҩы илыдугало, арҵаҩы аус шиуша ҳәа идугало, уи еиҳагьы ҭакԥхықәра адуп. Убри еиҳагьы џьабаа адбаланы избеит, уигьы рыдыркылеит амала арҵаҩцәа, избанзар убри аганахьалагьы раԥхьаӡатәи шәҟәуп. Анаҩсан, нас, еиҳараӡак еигәырӷьан ирыдыркылеит, уа сагьақәшаҳаҭуп, уи арҵаҩы лзыҳәан ицхыраагӡа ӷәӷәоуп аусуратә тетрадқәа. Иахьазыҳәан ахәбатәи, афбатәи аклассқәа роуп иҟаҵоу, аха анаҩсан иаҳҭахуп убри абас ирыдыркылоит ҳәагьы сгәы иаанагомызт сара, аха асҵәҟьа еигәырӷьоит ҳәа, абас иаҳҭахуп анырҳәа, ушьҭа сгәы иаанагоит убри аҵыхәтәанынӡа иҟаҵатәуп ҳәа. Уи аганахьала аус аҳуеит. Иахьа иахьынӡажәдыруа, Аԥсны аидеологиа азыҳәан иԥсыҽуп. Сара нас еиуеиԥшым Аԥсны аҭоурых иадҳәало аматериалқәа ҭысҵаауеит. Иахьа убри азы аҭагылазаашьа ҟаланы иҟоуп. Иахьынӡажәдыруа еиԥш, Қарҭ еиуеиԥшым ашәҟәқәа ҭыҵуеит. Аԥсны аҭоурых иадҳәало ҩкы-акәымкәа, ҩбамкәа ашәҟәқәа ҭыҵхьеит. Арахь Аԥсныҟагьы аарышьҭхьеит. Нас уа дара урысшәалагьы ирҩит, қырҭшәалагьы ирҩит. Уи адагьы англыз бызшәала иҩны, Европа аҳәынҭқаррақәа рҟынтә ирыладырҵәоит. Иалшома убри аҩыза аҟаҵара ҳара ҳҟын, англыз бызшәалоума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рбызшәақәа рахь ииаганы Аԥсны аҳәынҭқарра аҩра? Ари ҳәынҭқарратә усуп. Ҳәынҭқарратә зҵаароуп. Аҭоурых англыз бызшәа аиҭагара азыҳәан ари аҳәынҭқарраҿы еилнакаароуп абри азҵаара шхадоу, уи аԥара азоужьтәуп, мамзар уи еиҭазго ауаа шыҟоу агәра ганы сыҟоуп сара, нас ара абызшәақәа рдыруеит. Уи проблемаӡам, аиҭагара аганахьала аус злоу, абри иазхәыцны, абри хықәкыс иҟаҵаны, абри идеологиас иҟаҵаны, абри иара иахьа интернет уҭаларгьы убоит ауаа шаҟа, убрагь интернет аҿгьы ақәԥара мцо, нас аҿагылара ыҟами, шаҟа идырхәанчарц иаҿу ҳҭоурых. Убри азыҳәан нас ҳара, згәы зыҵасуа ҳәа ишԥарҳәо, убри ақәԥара ҳаҿуп, ус акәӡам, абас ауп ҳаҩра. Ари зегьы-зегь политикоуп, убри аганахьала англыз бызшәа мацара акәым, абызшәақәа, иара анемец бызшәа, иара афранцыз бызшәа, иара аҭырқә бызшәа. Уи здыруеит сара, Валера Бигәаа ишәҟәы хәыҷык аԥсышәала иҩыз, убри иҭаргеит, ҭырқә бызшәала иҟоуп. Убри акзаҵәык ауп, аха егьырҭ араб бызшәақәагьы ҳәа уи иҟаҵатәу усуп. Уи иашоуп, ус сақәшаҳаҭуп. Ауаҩԥсы, насгьы ажәлар неидкыланы рыхдырра, ииашоу амҩа иқәзарц азыҳәан, жәаҳәарада, аҭоурых адырра даараӡа краҵанакуеит. Абри абызшәа инаваҟәыло аҭоурых убас ибзианы иудыруазароуп. Денис азҵаара иҭеит, усуми? Ииашоуп, ҳара аинформациатә еиҿагылараҿы ҳара ҳоппонентцәа ақырҭцәа риааира маҷк иаҳцәыуадаҩуп, избанзар, маҷк акәым, идунгьы ҳара даҽа лшарақәак ҳамоуп, дара даҽа лшарақәак уаанӡа ирыман, уи аганахьала рыхьӡара, раԥысра даараӡа иуадаҩуп. Аха иҟаҳҵаша, иҳалшаша ыҟоуп, уи нас иҟаҳҵоуп ҳәа, иҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит, аха сара сгәанала ихадоу, иахьа ҳауаажәлар сызларыхәаԥшуа ала уи акәӡам. Иахьа иаҳа ихадоу ҳара ҳҭоурых ҳара иаҳдыруазарц роуп зегь реиҳа ихадоу. Избанзар, ауаа, аӡәырҩы имарианы, мап зцәыркуа убасҟак ирацәахеит ҳҳәынҭқарра аргылараҿы, даараӡа ҳахдырра иахҟьаны ашәарҭара ҳҭагылоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтәи ашкол инаркны аҭоурых ахәыҷқәа дырҵара даараӡа аԥхьаӡа иргылатәу ҳасабтәуп. Уи есымшагьы акраҵанакуеит. Аҳәынҭқаррақәа дара, иеиду Америкатәи Аштатқәа дрылацәажәон Ирина. Урҭ рҭоурых ҽакала ишыҟоугьы, нас қәрала ишмаҷугьы аҭоурых, иаҳҳәап, атәылауаҩра ануауа, рҳәынҭқарра аҭоурых адырра азыҳәангьы аттестациа ухысроуп. Ҳазламилаҭ дуум ала, ҳҭоурых акраҵанакуеит адырра. Избанзар, убри аҟынтәи иаауеит ҳбызшәа ҳшазыҟоу, ҳкультура ҳшазыҟоу, ҳҳәынҭқарра, уажә зегь реиҳа ихадоу, убри ҳшазыҟоу, имарианы мап ацәаҳкуама, мап ҳзацәымкуа ҳхы ақәҳҵома, ҳконституциагьы ҳҭоурых иахәҭоуп, иахьатәи ҳаԥсҭазаара иагәҭылсуп, уи ҳагәҭасны икаҳажьыр ҟалом ҳәа убас еиԥш ҳхәыцуама, убри зегьы адырра аҟынтәи иаауеит. Ианузымдыруа, зегьы узымариоуп унагәҭасны акажьра. 10 шықәсала, 100 шықәсала ҳажәлар имырӡкәа иааргаз абыржә зегь реиҳагьы ҳаҿиара азыҳәан ашанс ҳауеит ҳәа анаҳаԥхьаӡо аамҭа азыҳәан, ҳара ҳаҿиара, ҳара мап ацәаҳкыр, убри даараӡа итрагедиа дуны иҟалоит. Убри аҟынтәи аҭоурых, еиҭасҳәахуеит, даараӡа, даараӡа акраҵанакуеит. Ихыркәшо, убас еиԥш сҳәарц сҭахуп, иахьатәи аамҭа ибзианы еилукаауазарц азы ҳара ҳазҭагылоу иахьатәи ҳахҭыс, ҳарҭ зегьы ҳазлахәу апроцессқәа удыруазарц, еилукаауарц азыҳәаны, иацтәи, жәыцтәи, ажәытәӡатәи ҳҭоурыхгьы ибзианы иудыруазарцоуп. Убри азыҳәаны даараӡа исгәаԥхеит аурыс ҵарауаҩ дуӡӡа, ажәытәӡатәи аурыс литература аҭҵаараҿы, аурыс культура ажәытәӡатәи аҭҵаараҿы зџьабаа рацәоу, зыхьӡ-зыԥша, зхыԥша даараӡа ирацәоу Дмитри Сергеи-иԥа Лихачиов ҳәа иӡбахә шәаҳахьазар акәхап, убри шиҳәаз. Знание прошлого — это понимание современности. Еиҭасҳәоит. Знание прошлого — это понимание современности. Еиӷьны иузҳәаӡом, иҭабуп, аефир аҿы иҟан акафедра.